Begitu atuh. Semoga aja tidak. Kalaupun begitu, saya siap jaga Neng Sari terus. Eh, kenapa ketawa? Kau punya begaya, Pelongo. Emangnya kau bisa? Saya lihat potongan kau aja, saya tidak yakin lah kau bisa. Kamu benar-benar pisan ke saya teh gitu. Saya yakin bisa. Tidak, nah. Bisa. Tidak, nah. Bisa. Bule mau makan? Ayo jelas mau makan. Bule nanti kalau nggak makan sakit. Kalau pingsan gimana? Orang jatuh cinta tuh butuh tenaga ekstra. Monggo Bule, monggo Bule silakan. Alhamdulillah ya Allah. Ini Bule. Tempenya, Duk. Duk. Bule belum berdoa. Ayo, Duk. Nggih, Bule. Nasinya langsung kurang. Nggih, Bule. Iya deh, kita mulai lagi pengajian, belajar ngaji sama belajar sholat ya. Kita buka dengan ayat Al-Basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Lu lupa baca bismillah, apa udah kagak bisa lu dong? Hah? Apa lu diem? Masih kesel aja, Bang. Mudah-mudahan aja tuh si Rohmat benar-benar udah mampus. Amin! Woi, Kenapa, Bang? Kan Abang bilang waktu itu kalau berdoa itu diakhiri dengan amin, kan? Iya toh? Ah, iya juga ya. Oke. Kita doa aja ya. Semoga bos kicep Ah, mampus. iya, bukan itu maksud saya, nah. Lu suka kagak? Tidak. Nah, itu gua bilang, doa tuh yang baik-baik aja. Jangan yang kagak baik-baik. Kagak demen kan, kagak seneng hati kan? Iya. Rasul zaman dulu itu ditimpukin iya, diludahin iya, mau dibunuh jangan ditanya. Cuman apa iya Rasul balas? Agak. Boro-boro ngebalas, ngorong doanya juga yang baik-baik. Ya Allah, mereka tidak paham. Ya Allah, mereka belum tahu. Ya Allah, mereka belum mengerti. Berikan hidayahmu. Berikan mereka yang baik-baik. Bukan, ya Allah, bunuh aja tuh orang. Ya Allah, sikat aja. Ya Allah, gulung deh kalau perlu. Agak. Tuh. Hati ya, Bos Ki. Ngerti, Bang? Ya, monyet. Tapi kan Bang, Rohmat jahat Bang. Yang jahat itu iblisnya. Setannya bukan Rohmat. Rohmat mah baik. Iblis yang kurang ngajar. Setan yang nggak punya akhlak. Makanya kita doain aja ya. Rohmat dapat hidayah. Ya. Amin tuh baru. Rohmat dapat hidayah. Amin. Amin Bang, tapi kan Rohmat Bang mah, kalau menurut saya mah susah Bang dapat hidayahnya. Sombong banget tuh. Kan gue udah pernah bilang. Hidayah bukan punya lo. Juga bukan punya gue. Bukan punya kita semua. Punya Allah. Jangan salah. Bisa jadi Rohmat sekarang yang melenceng. Entah besok, entah lusa, entah minggu depan. Bisa jadi gila. Lu, atau gue. Na'udzubillah min. Zalik. Jangan sampai ya. Itu hidayah tuh. Kang Apoy. Berarti kita tuh bisa tuh doakan Kang Kirman. Kita bisa. Kita bisa. Bisa banget. Doa apa aja yang baik-baik itu selalu dijabah sama Allah. Pasti. Kirman dapat hidayah. Sari demen sama lu. Amin. Banget. Baik-baik kagak apa-apa. Ya enggak? Iya. Sari jadi lebih baik, Romo jadi lebih baik. Amin, amin, amin. Ya udah lah. Yuk kita mulai lagi kayak kemarin ya. Ya Bang. Alif Bata semuanya. 1, 2, 3. Alif Bata A. Woi, Alif Bata I. Woi, Alif Bata U. Woi, A I U. Duh, serius banget, Bule. Lagi lihat apa tuh, Bule? Nggak usah trigis. Emangnya kamu nggak bisa lihat, Pondo? Bule lagi nyari model baju. Pak Yusuf itu minta dijahitin sama bule baju koko, tapi yang lebih berbentuk baju jas koko gitu lah nih. Lah kok kamu diem aja, Nduk? Nduk, tak kasih tahu. Nanti itu kalau Pak Yusuf sudah pakai baju jas koko bikinane bule, beh, wes toh dijamin bakalane tambah ganteng gagah merbawani koko bako koko bako koko bako. Oh iya, bule mau cari bahan baju yang sama biar nanti bule itu sama Pak Yusuf bisa couple. Nyun sewu bule. Tadi bule bilang apa? Jas koko. Memangnya buat acara resmi nggih bule? Bu, ya resmi banget. Pak Yusuf itu mau ketemu klien bisnisnya. Oh, Pak Yusuf itu kan orang penting. Bang Boski, alhamdulillah ya. Plongo teh sekarang senang pisan. Udah kayak dulu lagi. Ada kajian, bisa ngaji, bisa baca sholat lagi. Neng Sari juga pasti seneng pisan. Karena udah nggak ada yang gangguin lagi. Hah, kau jangan senang dulu nak, Plongo. Maksudnya? Kalau Rohmat sama Koreng ngomong, terus kamu buat apa? Ayo. Ya kamu jangan ngomong gitu atuh. Semoga aja tidak. Kalaupun begitu, saya siap jaga Neng Sari terus. Kenapa ketawa? Kau punya bergaya, Plongo. Emangnya kau bisa? Saya lihat potongan kau aja, saya tidak yakin lah kau bisa. Kamu benar-benar bisa aja ke saya tuh gitu. Saya yakin bisa. Tidak, nah. Bisa. Tidak, nah. Bisa, Kang Boski. Tidak. Bisa. Kamu mah ya, jadi teman teh tidak asik pisan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ikut kajian tadi? Ikut, Vi. Alhamdulillah. Oh iya, Kirman kemana ya? Kok gue cari-cari nggak ketemu deh. Nggak jelas, Vi. Hilang-hilangan. Ya udah, gue permisi ya. Assalamualaikum. Apapun masalah yang menimpa kita, kita jangan pernah ninggalin sholat ya. Lu butuh ngobrol, kontak gue. Sadaqallahul azim. Ini teh manis ya, Paman. Terima kasih. Ya, sama-sama. Biba mau kemana? Duduk dulu, Bang. Paman mau bicara sedikit. Tentang apa, Paman? Biba sama Bima. Oh. Paman mau bicara sedikit. Biba udah besar. Paman nggak bisa ikut campur tentang pilihan Biba. Tapi Paman yakin, Biba pasti tahu mana yang buruk, mana yang baik, mana yang harus dijalanin, mana yang nggak harus dijalanin. Dan jaga kehormatan. Iya, Paman. Ya udah kalau gitu Biba balik ke kamar dulu. Permisi. Jadi Sukirman, Rohmat, Kohreng ngerampok rumah? Sebenarnya sih kagak, Bang. Tapi Rohmat sama Koreng taunya begitu. Sukirman mau ngasih pelajaran ke Rohmat, Bang, karena pernah dijebak, Bang. Terus si Rohmat sama Koreng? Terkunci di sana, Bang. Seperti Kirman bilang, Bang. Mereka udah di kantor polisi. Tapi ayah belum tenang, Bang. Apa benar Rohmat udah ketangkep polisi? Bule, bule, ayo jalan. Kenapa udah kesiangan nih, Bule? Sabar kan apa? Kenapa nggak bisa po? Sabar dikit aja. Trigis.